Ас еиԥш акциа ари ашкол аҟны сынтәа еиҿкаан раԥхьаӡа акәын. Араҟа имҩаԥгаз аиармаркаҿы аҵаҩцәа хәмариала ирҭиуан ачысухқәа, анапкымҭақәа, дара иҭырхыз асахьақәа. Аҵаҩцәа ари аус гәахәарыла рҽаладырхәт. Дара ибзианы еилыркаауеит еиуеиԥшым ачымазарақәа змоу ахәыҷқәа ацхыраара шырҭаху. Аиармаркаҿы еизнагаз аԥара агәыҳалалратә фонд «Ашана» ҳамҭас иарҭоит. Мы устроили эту ярмарку для того, чтобы набрать деньги в фонд «Ашана», чтобы помочь больным детям, которые нуждаются в этом, у которых нету на это возможности. Поэтому мы решили со школой просто от души чисто помочь им. Ашкол арҵаҩцәа ракәзар, ирҳәеит акциа аамҭа кьаҿк иалагӡаны ишеиҿкааз. Ахәыҷқәа даара гәахәарыла иаҿуп, ишыжәбо еиԥш, бзиа ибаны, хымш рыла еизаҳгаз усуп ари. Ҽааны ҳгәы иаанагоит иаҳа еиӷьны, еиҿкааны имҩаԥаҳгап ҳәаны. Ахәыҷқәа рыбжьара абзиеибабареи, аихаҵгылареи, арыцҳаибашьареи, апату еиқәҵареи хықәкыс измаз агәыҳалалратә ус Очамчыратәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны амҩаԥгара азгәаҭоуп ҳаԥхьаҟагьы. Алиас Қәаԥсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.